When yuh cold, yuh shiver. When di sun a burn yuh, wah yuh do? See it deh, nuh pretty round here, man. Rasta Jah. The sun is very hot. Guys, I just got out of the hot sun. I'm gonna drink some water. Gosh. It's not pretty, not pretty. Ooh, Dave. Dave gone a road. Oh my God! Dave! Look here. A water yuh put inna Igloo? Yeah. Okay. Nuh like dem water here, yuh know, but we nuh have choice. Nuh like dem. Dem water nuh taste good, yuh know, Dave. Yuh know what? It's a me and you under the tree. If Me and you. What do you want? Not me, yuh have gone to me in my face. Yo, fuck, fi know yuh so clean. Now see you big up yourself over there. Outside, you just have a water break at this moment, you know? At lunchtime. You know, remember? It's at 12 o'clock. A vlog. Yeah. Wow. Tell dem about Cayman. Tell dem how di sun a kill we over here. Hey, Cayman wicked, yuh know. All who never come a Cayman a hell wid it. Hell. Construction site nuh pretty. And di sun down pon we near, near. Di sun deh closer to earth. Exactly. A Cayman than back Jamaica. Deh a one place up here weh dem call name Hell, man. Woulda want some a unu come from Jamaica come face up here. But we can carry dem go show dem, yuh know. Exactly. Can go there and show now. And that's why when unu a call we a Jamaica and a beg a money, it hard fi send come go unu sometime. But we seh we nuh have it, we mean seh we nuh have it. It wicked up here. Nuh easy fi get. Jesus. And easy fi blow away. God Almighty. 'Cause yuh see bills, yuh see rent, yuh see food. What else a go wid money up here? A lot of things. What about things a go wid money up here? Right now, it cheaper fi go unu a ticket fi come up here more and send money come go unu a Jamaica. 'Cause mi da buy dem one ticket fi come up here, man. Mek dem come face some a dem yah sun yah weh we a face. Dem wi bawl, man. Dem wi mad and run weh go back. And enough people go back a Jamaica when dem face di hardship. Dem run weh. Yuh haffi strong fi mek it yah so. Mi friend come from England weh yuh know seh di, it's a cold, cold place, eh. Yeah, sun a kill him down. And him nuh waan come pon di camera still. Yeah. It nuh pretty. Later again, guys, we a go get some rest. So we black. When yuh come as a brown, once yuh work inna di sun, yuh get black and ugly. Look pon mi skin. My friend nuh black either, yuh know. And look how di sun black we. Look pon we. Yuh nuh come up here wid brown, yuh know. Brown. And look pon we now. We black. Yuh can't believe, man. Can't believe seh we. Look. When we get fat. Look how, look pon belly. Yo. See fi mi. Look pon we. That's why we fat. Hey, when mi come up here, mi come like a one likkle bud, man. And mi too, mi did maga like stick. And mi seh, in space a 3 week, I couldn't believe seh mi look so to right. Yeah, we just go a we bed, eat di food, go a we bed and wake up like mampy. Bloat it up quick and fast. And di food up nuh nice, yuh know. Nuh nice. Nuh nice at all. Yeah, man. Why we prefer we nice, nice Jamaican food? We miss it so much. We miss it, we miss it, man. Yeah, man. We miss it bad. Anyway, later. We check in back wid unu likkle more after this, after break, okay? Yeah, after break. Later, guys. Yeah.